It's story time. Iyahlekisa. Igama lam nguBrian. Ndithanda ukuhamba ngokucotha. Ndinomhlobo. Yena uthanda ukuhamba ngokukhawuleza. Iyahlekisa. Ndihamba ngokucotha. Yena uhamba ngokukhawuleza. Iyahlekisa. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.